¿Quién te dijo que los contratistas de aire acondicionado y construcción solo necesitan liability básico? Estos trabajos enfrentan riesgos altos todos los días, desde accidentes laborales hasta daños a propiedad ajena. Tener la protección correcta ayuda a cubrir herramientas, empleados, vehículos y operaciones. Los contratistas que se preparan correctamente pueden trabajar con más seguridad, generar confianza y competir por mejores proyectos comerciales.